Mbala tsara antsika jiaby mpagnaraka ny page-ny Liboana Sherifa. Nataontsika amin'ny endriny hafa hely koa zegny vidéontsika. Fa alohan'izay ndraiky antsika io agnetsiketsika raha hely hoe. Hitanareo nasiantsika raha vaovao tsara be. I page eto zegny miara-miasa amin'ny agence de voyage na opérateur tour voyage culturel Sakalava. I voyage culturel Sakalava io zegny rô zegny nagnano karazagna organisation ny tour culturel, zegny hoe fizahan-tany kultoraly. Anao zegny afaka misafidy toeragna tianao zahavagna fa irô fa matetiky misy tour ohatra atao hoe misy tour zegny ataony voyage culturel momba ny hoe fisaignan-pasigny antegniny. Donc fisaignan-pasigny antegniny zegny événement araiky culturel zegny atao isan-taogno agny amin'ny districtny Ambilobe. Fomban-drazagna an-takaragna zegny izy io fa efa tafiditra agnatin'ny fomban-drazagna aty be mpagnatony indrindra aty amin'ny océan Indien. Dikan'izegny hoe tsy malagasy fa izy fa izy zegny fa international. Dikan'izegny le bain traditionnel io taloha hoe raha ohatra hoe bain traditionnel an-takaragna izy io fa natao hoe bain traditionnel malagasy et de l'océan Indien. Ke izy io zegny amin'ny mois de août fa ny daty moa mbala iambesagna rô mpanjaka agny magnaboaka le datenazy fa le fizahan-tany ndraiky aloha agnatin'ny le mois de août io dikan'izegny au début de 5 août à 15 de misy tour zegny atao ny tour zegny atao ohatra hoe zay zegny tsy de miantoko le billet-nao miala agny fa billet-nao tompony. Anao miantoko le billet-nao de anao amin'ny aéroport zegny vous chargenay. Zay zegny magnano transfert anao, magnano réservation d'hôtel ary magnano réservation d'hôtel-nao koa sady Ambilobe sy anao Sibe satria zegny aty zegny le aéroport international zay ivantagnanao. Le transport efa miaraka amin'ny saran'le ilaigny aminao dikan'izegny hoe qui dit transport zegny hoe le transfert mangalanao jusqu'à amin'ny hôtel-nao sy anao miala amin'ny hôtel-nao la veille zegny mandeha bateau mitraverse mandeha ankifigny et après misy 4x4 mangalanao mandeha Ambilobe de avy agny mipetraka amin'ny hôtel luxe be fa mbala tsy tongontsika eto ny agnarany satria mbala agnatin'ny magnano karazagna hoe fiara-miasa zegny zay. Fa izy fo hôtel tsara be, hôtel malaza be izy. Pendant 3 jours eo zegny le durée-n'le hidôgna Ambilobe satria avy Ambilobe zegny mbala misy reposer kiakandra regny am'zegny magnano cortège magnatitry ampanjaka mandeha agny antegniny jusqu'à ampasigny antegniny. Le kiakanjigny am'zegny mandeha mamonjy le fisehagna. Kiakanjigny magnondroy am'zegny hoe magnano fagnondroeny le fisehagna zegny satria misy fagnondroeny zegny le fisehagna fa tsy indraiky fogna. Vita igny mbala midôka Ambilobe fo fa saingy mandeha mamonjy tour hafa koa satria miafaragna amin'ny fitsidiagna lac Miantagnavo, le toeragna be misy holo zegny nivadiky crocodile nohon'le hoe malédiction na hozogno zegny nataony ireo atemoro. Zegny zegny le tour. Fa raha ohatra anao liagna de midira amin'ny compte-ny Andriamanjakalahy ity na koa miditra amin'ny WhatsApp na agny amin'ny voyage culturel Sakalava. Avy eo koa zegny hoe i voyage culturel Sakalava zegny efa namokatra site web dikan'izegny site web zegny efa bientôt opérationnel. Ho an'ny antsika zay tsy de tia magnaraka Facebook loatra, misy tombony zegny anarô mahita agny amin'ny site web, mahita données, mahita vidéo, mahita fagnazavagna, exclusivité tout ça fa noho ny maha site web izy tsy maintsy magnaraka le hoe fenitry niagny koa. Zegny. Fa antsika zegny eto andeha hagnano le émission zay nikahiegnantsika tamin'ny herigny igny hoe ny émission zegny hoe momba hoe tromba lasa business. Ah oui, lasa business zegny razagna fanjakana. Tsy business hoe amin'ny lafiny hoe izy hoe mangala vola be amin'olo, sady eto. Hafa koa endriny araiky ty. Ry hafantsika eto Madagasikara magnano izy ty zegny ny olo Diego magnano izy ty zegny Majunga fa ny Majunga zegny haraka le hoe tatitry natao efa somary nahazoazo vagna marere. Rô zio boka maregny vidéo ty hoe mare tsy fadiavanao zahay. Non, tsy anarô jiaby Majunga agny zay magnano raha tsy manjary. Misy olo Majunga magnano fenitry magnaraka fomba tsara.
Oui, je connais pas mal de monde. Il est fondi. Il habite à Majinga, mais il ne fait pas du n'importe quoi. Dikanzing, tu diable, merci. Tu diable Majinga zing, magnano sababundra karkarayo. Misy zegny koa agny en France métropole, à Marseille plus précisément satria hoe selon sondage natao tagny zegny ny tegnany nahitana olo samisamango maro namoasa vatagna aby za ndraiky miditra impetato nandeha namoasa vatagna. C'est comme ce qui hoe za zegny havozo dénonce izy. Ny agny Mayotte misy koa fa saingy hoe Mayotte nosy somary mizaramizara tsy de maresaresaka fa ny agny à la Réunion tegnany grave tegnany grave be. Voilà, karaha ty zegny fandehan'ny raha io tô. I olo zegny kaofa mandeha mitaha amindrô force zegny tsy maintsy atao sary misy tromba fô zegny le olo atao misy tromba fô anao misy tromba ke le olo ma indrindraindrindra atao ataony hoe le izy créole donc izy tsy mahay hoe comment ça marche la spiritualité malagasy ny resaka tontolony hoe sazoko aty amintsika malagasy. Donc c'est la même chose koa io amindrô sasantsasany maoré. Donc ino zegny le raha ataony losy zegny izy mampianatra tsy amin'ny façon karaha ataontsika eto fa mampianatra amin'ny façon hoe tegna hoe arnaque be. Fôtony hoe volagniny amin'indrô olo aby io fa hoe bon anao ampidirigna biondry ke hitanao biondry izy karaha ty ataony magnondry izy mitsangagna izy magnano karaha ty izy avieo magnondry bakeo mina cigarety avieo misy fotoagnany izy misôma magnano karaha ty soroka avenazy ianaragna zegny gestenany jiaby igny zegny efa misy cours spécial avant le agnanaovagna asanazy satria ma le olo le agnanaovagna le raha mieritreritra fa karaha zegny marigny zegny le tontolo razagna fanjakagna karaha igny koa zegny hoe le fanjakagna tiatian'le fond igny zegny no ampianaran'le olo igny ampianarany zegny asa hoe mboty masaky magnoitry il danse comme ça et après izy magnano karaha ty izy koa fa lera izy mina paraky ça peut être douloureux satria hoe lobaka be io alognam-bava ao tsy haiko asa azovagna fôtaka zo karaha zegny. Ino koa atao amin'ile sasany koa mitovy sagnaby zegny jiaby ianaragna zegny pakaro fanjakagna nosy lava efa sakindrô zegny aby hoe alafo amindrô olo io ya ke lero olo mividy zigny misy ma tsy conscient hoe tsy karaha igny zegny le fomba malagasy fa misy ndraiky sasany efa tia tromba loatra fo koa hoe tiany zegny izy misy izy nahita occasion donc hoe nagnararotro voilà il a trouvé une bonne occasion voilà il a saisi satria hoe être misy tromba indrindrandrindra rehefa antsika mahory aby io si vraiment désolé fa nareo agny maromaro misy hoe tia tromba io ary lay tiavagna le tromba io tsy amin'ny façon hoe ne ino fa hoe mahita reo midansy sendra hoe magnano rombo agnatin'ny lasaly regny ke karaha hita hoe raha raiky hoe mampagniry de izy koa regny mahita le sasany magniry amin'iregny sendra tombe le kakaraha zegny bien sûr izy liagna izy ty hoisy fa izy misafidy reo marin aby regny fa de marin na ohatra ataon'ery dadany bota na ry ça dépend fa izy tsy misafidy le ro mangorohoro aby regny tsy tiandreo ya le ro matoy mangorohoro regny ro tsy tia ro tsy mandafo ron-dramandiso moko izy amin'ny zareo razako aby tsy alafondreo ron-dramandiso ya tsy alafondreo satria ry mangorohoro tsy tiandreo fa ro mila le raiky mavita midansy baka amin'ny resaka fotoagna magnano rombo regny voilà samy izy zegny ke i katy amin'izegny zegny nahay nianaka le olo atao i raha io igny izy koa fa hoe agnatignatin'ny 3 ans anaovagna izy am'zigny izy koa zegny lasa mpagnano koa zegny hoe amin'olo hafa koa nanjary karaha io fo zegny le raha misy mi-transmet karaha io fo zegny raha misy hoe le olo mpagnano igny koa izy koa magnano amin'ny amagna ary koa izy koa magnano amin'ny namagna ary hoe ke tafara am'izay mba nisy le gasy le nahita le raha io am'zegny ni dénoncer izy io ino raha nataondreo ni poisonné-ndreo gaz ty sorandragnahary ma io tsy naty ni dénoncer raha io zegny fa tegna ny mahazo vahagna mare zegny à Marseille ao ya à Marseille ndraiky à la Réunion ke ny raha tiatsika koragniny ohatra ataonay baka Madagasikara aty ny resaka ny tontolon'ny sazoko
ny fifandraisan'ny gouvernement malagasy ndraiky gouvernement français tsy dia hoe ke ratsy fa tsy dia nisy fifandraisana hoe en tant que amin'ny tontolon'ny resaka hoe ara-pomba zegny fa hoe mifandray hoe tontolon'ny politique mety politique tovisagna na système tovisagna déjà koa matsika firenenany zanahagny donc tsy haiko atsika tokony asa anangana hoe karazagna hoe droit de hoe karazagna hoe une sorte une espèce karazagna hoe bureau miaraka karaha zegny azigny aby comme zegny dénoncegna azigny fa sinon victime raha io zegny maro be ino man le maharatsy raha aby zegny déjà hoe anareo tsy vraiment misy tromba le nareo zegny le hanaovagna zigny fa nareo zegny juste hoe magnano cinéma bojo donc c'est une extorsion zay ataonareo nareo zegny mi-extorquer olo satria nareo zegny tsy vrai misy le esprit igny nareo tsy vrai mahay mitaha anareo tsy vrai hoe tsy vrai razana fanjakagna zegny raha aminareo donc anareo zegny victime ny aty manipuler am'le raha tsy fahitanareo le système ke iangaviagna zegny ho anareo zay tratran'zegny ka zegny izy koa anao karaha zegny nanaovagna asanao magnatogna olo le vrai fondy miopitana mandeha Madagascar bakao io misafidiana toerana andianana koa fa aza mantraiky am'le le olo fa fondy fa connu be regny koa mipodiana mandeha Madagascar fa mbala tsy tara ampodiana ndraiky asanao ndraindray anao tsisy tromba feky baka fa ndraindray koa hoe mety hoe raha navy aminao asa hoe 30 ndray fa raha tokony tegna izy aminao igny aroe fo ary izy koa raha ohatra hoe nareo le natao karaha zegny za sura le olo natao le cas zegny tsy maintsy maro raha mianjaka aminao za sura fa mety plus de 25 agny zegny karazagna tromba avy aminao fo satria mora baka miditra aminao ianaranao fo zay fombandrao mety andeha trentaine rô ke agnatin'ny trentaine jiaby zegny anao tsy tany asiavanao lambanao eky fa ninrô fo anao mety fa tsisy vy fa rô fo vinao ndraikindraiky na agnatin'ny métro anao fa mianjaka fo nao mandeha igny fa mianjaka fo fiainagnanao zegny raha fa tromba fo donc c'est pas bien ça anao tokony managna hoe fiainagnanao manokana ndraiky fiainagnandrô satria fa tsisy limity maro loatra zegny rô agnatin'ny lohanao ke hoanareo zay tratrana ka zegny averegna asanao mamoria vola mandeha Madagascar fa sinon izy igny zegny lasa héréditaire mianaka amin'ny zafinao mianaka amin'ny zanakanao mianaka fo zegny le raha aby satria izy igny tsy raha tsara ho anareo zay mpagnano koa anareo boka namorogno fifazahana anareo tsy tiagna anareo tiako fo ino matiavako anareo malgré zegny anareo magnano méchanceté karaha zegny anareo ndraiky manompo fa za zegny tsy afaka considérer anareo hoe ke soi-disant hoe rivalité na adversaire anareo satria za eto zegny mampahiratra mampianatra ary raha ampianariko fomban-drazanaka fo fa anareo le mpagnano zao matetiky la plupart nareo misy olo tsy concernant izy malagasy fa tsy olo le tompony fomba igny olo tsy de olo concerné tsy taranak'andolo sambarivo tsy taranak'andolo mpanompo tsy razagna noble izy fa c'est juste hoe olo na découvert zegny hoe grâce tamin'ny ami baka teo izy ny fontafotona momba zigny izy avy izy magnano le raha misy ndraiky olo tegna concerné fo fa olo masaky magnano adalagna fo koa tsy za zegny milofa anareo fa raha tsy manjary koa hainao zegny raha ataonao tsy manjary anao fo magnivoa fa anao zegny haza hoe ke anditifitra za eto mivolagna za azy eo niany zegny avy anao commentaire io anao ndigna sasa za tsy ny fagnasahanao za hoe ke midika hoe ke raha ataonao igny hoe ho passé fo amare mahery ndragnahary tsy mpi olo jiaby anaovanareo zigny managna razagna anazy razagna anao malahelo ke izy koa raha ohatra nisy raha tsy nanjary navaonareo anao tsy novorehin'olo fa anao tompony fo zegny nagnosavy anao zegny ny raha misy aveo koa hoe amin'ny fanaovagna le ity business ty koa zegny misy koa zegny ny sasany kinia tadiavy am'zegny le olo magnano karaha zegny za mba metraka fagnontaniagna ho anareo zay tsy aniky misy tromba fa nareo choc ty avian'ny raha zegny izy io mambaranareo hoe izy ro magnitry magnondrogno mbaranareo facile mazio ao misy fady tandremagnao misy problème fiainagnanao ro navian'rô io problème tsy somasoma na sasany considéré zo hoe arety misy sasany anareo variagna mahita amboty kawitry magniry anao ambaranao somasoma zegny ny raha iaretagna amizio ao tsy anao tsy conscient aby anao mahita magnitry magniry izy io tsy raha fihirigny en fait fady magniry izy io navian'rô anao mibohoa tsy navian'rô misorandragnahary
Naviandrô anao aza ravoravo satria aroe taona magnaja anao avao doiky tsy magnaja eky baka anao mahay doiky fogna izy io tsisy raha hoe tsisy raha fasily izy koa anao nahita izy fasily tsy tromba raha navy aminao dikan'izay tsisy raha fasily na raiky tsao mahita rô io mitsinjatsinjaka ry magnino asarotan-draha fo zegny ao rô io sarotin-toetry ke zegny koa raha tsara makonsianareo anareo zegny choc raha satria hoe za rehefa nagnano le sondage nagnotany olo nagnano le hoe investigation maro am'le ataondrozy io ao presque hoe choc koa choc ty hisy tromba losy misitrisitrika mandeha magnagno hoe baka misy tromba mampachoc ty hisy tromba zegny hoe mahita le ambiance rombo tromba ataondreo agnatin'ny saly aby regny magniry zegny izy ke losy izy hoe mba hahazo bon tovisana koa raha zegny amin'ny dadibe fa fotoagna amin'ny ambabiny zegny atsika midika amin'kan'olo hoe choc dadibe ndraiky zegny magnano veloma samy tsara ho antsika jiaby zay nagnaraka le fandaharantsika niany tsy ataontsika lava be izy fa baka zegny afahan'olo jiaby zegny misitraka mizaha satria izy atao mode direct ndraikindraiky réseau misy ratsy de nataontsika somary vidéo karaha ty de hoany atsika zegny mbala tseniky na andefa cotisation nany mitsikitsefa satria hoe prochainement efa ho avy zegny fisaigna ampasiny antegna tindriany zo anao am'zegny ndraikindraiky misy raha andeha agnatonianao za hita fo agnarananao tsara ndraiky ny pointe amin'ny cahier misy cahier be boko izy ty ato cahier be zay hita eo lany fagnahy am'zay anao hoe takiagna le cotisation jiaby sy ny fainao karaha zegny ato misy règlement tsika eto mangasitraka veloma samy tsara